was for Wizz Air UK departure to Norfolk, flight number 5391. Ewakuacyjna numer 1, 11 i 26. Jeśli mają Państwo... Jak Pani celowała? Co tam się zmieniło? Nie, mówię, że ja tak dawno spojrzałam. 16 do 16, 14, 16 to tak normalnie. To my wiemy, kiedy jest problem. A ja sobie układam. Cabin crew, take off. Teraz będzie 17 lat.
zatrzymania się samolotu i wyłączenie sygnalizacji zapięcia pasów. Prosimy o ostrożne otwieranie półek bagażowych i dokładne sprawdzenie kiesz. Adam Markieta wraz z załogą dziękuję Państwu za lot Swissair. Dziękujemy za wspólną podróż i mamy nadzieję ponownie gościć Państwa na pokładach naszych samolotów. Życzymy przyjemnego pobytu w Polsce, a tych z Państwa, którzy wracają do domu, pragniemy powitać w domu. Życzymy Państwu przyjemnego dnia. Dziękujemy i do zobaczenia. Szanowni Panie,